Kardom don marli atum, lasi non malom apirthe ke ilitum ove chupre chu pu amat api apo ta chechinine laplo, keme khei non ta chechinine laplo. Ha komane abang ke tangka ajoine pen kalili kalanglang klempo, ok ta kemen men ke vai vai jorpo. Ha komane abang ke dolo ason son hedi, influencer mate celebrity kemanji pupo, kache famous ji pupo. Alangtum ape ari epak vet, ala phamri athek vet koklok sitame chingthang lokpo, nangkan hehe sitame dopiklo ilitum along. Lake ilitum Karbi Anglong sitame dobomlo labangso abang ke hedi. Lapen ke ha komane abang ke api apo ta chechinine set, ha komane abang ke nipi ta chechinine set, ari plak dak duk, ha komane abang ke api apo aphan apran charmudet dat lapu-an sitame non abang ke nangdolo don atum. Lasi non malom ilitum thekpon longji. Famous nangji pupo arloso atum sitame kalili kalanglang a-dress nangchingthangpo ekdom, ape ari sitame la phamri athek vet hinglet sitame lasi ekdom hingletpo ladak ta konat tong idiplo ne, konat tong binlo ne chinilo. Komane apinso jongsi ke dak bad comments pidunlo pulo tangte screenshot chenpo. Oh, laso pinso ke lasonsi nangkepudunpo, kangton kachington kachingthi an le social media along kangton kangthi kadokave meme jununo tarchok tarchokji ke hola. Po amatsi iksi un-e non malom hedi, lapusonsi non ma itum adet nangmanlo. Lasi pini setame pini lethot setame neli lahai aputhaksi isi news abirta tarik 3 arni news pen enponsi chethanponji. Lasi tarik 3 arni Rajasthan along, Jaipur along hadak setame lapuson thakthaklo inut arloso dolo, amen kopuson ma pulo tangte Ayushi Sharma pu. Ayushi Sharma pu. Alangli kopisi nangklemlo ma pulo tangte apai apok aphan setame apran charmudetlo. Apai apok aphan si apran charmudet. Kopi apotsi kacharmu pulo tangte a-reason abang ke lahenlo je. Apo abang ke kedamtang arni chevoi-etlo, alar abang ke halabangso asakuri anghoi kelongji aphan pusi pu. Apai abangsi non abang ke alar abang ke klemronglo, apai abangsi dambomlo, klembomlo. Setame labangso asupi abangsi kar-i pusi pu. Lasi halabangso sakuri lapen ke hem a-property kadokave setame alang nivet kacherai lunji aphan. Kopuson abidi si klempo ma pulo aphi abang ke pu kalilun. Nepei aphan setame apran armutdet nangpo pusi alangli kadokave bang throksi bak do pusi pu ho, ke-hire bang pho hodi. Ke-hire. Mane kepathiji aphan monit kerong. Ko-an pen lo pulote lakh throksi pen pusi pu. Monit ronglo, kadokavelo, anpar ke alangtum aphan tangka pilo, apran armutdet noi pusi pu. Koson pen lo pulo tangte accident asonthot pachekrong non, anke apran armutdet noi pusi pu. Lasi halabangso apor ahut, apai abang ke hala pinsoso abong aphan kopine coaching pune pine thondun ahut pu ho. Thondundet pen hem kevangpo pu aporlo tang ho. Anpar ke laso hala bang pho ne ko-an alang ke-hire do mati hodi, lakh throksi pen. Si halabangso atum aphan pavanglo, ke gari pen ekdom kepachat thektik pusi pu. Pachat thektiklo, itip menmen patongphitlo, penang an a-meter 10 bak do pusi pu, apai kangjarlok ta patongphit pen labangso arloso apai amen ke Niraj Sharma pulo. Kangjarlo penang an ajak ding pusi pu. Anpar ke adim along masi apran damjuilo. Lasi aphi abang ke first ke accident pusi tinlo pusi pu. Setame police atum abang aphi ri tarliplo, CCTV kadokave langlo, kalidet. Accident angle kalidetlo. Athe a-plan ateng, planning ateng alangtum kadokave kachingki kachethan lapen ke gari setame menmen sang pangplong-er. Lahai angle langlaplo, aphi abang ke kalidetlo. Apran karmut penaklo. Aphi abang ri tarlip tarliplo, komatlo pulote amen keklang ham ke. Amen keklang ham abang ke asupi penaklo. Hala kadokave kepathi atum aphan neplo, arju horlo, aphi abang ke asupi penaklo. Asupi abangsi apai aphan kacharmut. Ke apai aphan kacharmut puchot ta kalilang, apo kedamtang arni apran kedam sitame, accident pen apran kedam sitame, non abang ke asupi si kepathi alam vangjuilo. Hala sitame asupi si kepathi pusi honde ponlo. Proof avelang hala abang ke, apai aphan kepathi abang proof dololo. Sitame hala apo aphan kepathi abang proof avelang. Sitame honde ponlo. Athe hala tame honde meme saide pusi pu. Jo lapusonsi non abang ke nangmanlo. Lasi non malom apirthe ilitum monit atum tangka maha lapen fame ajoine hedi. Ilitum kopuson kopuson son one chinidunde, api chechinilo, apo chechinilo, adon arap chechinilo, akorte murti chechinilo. Mate acheklepo do chechinilo, api apo do chechinilo, keklem te keklem, kachomatha te kachomatha, lapusonsi non abang ke nangmanlo. Lasi non sitame lapusonlo, hala ke hala dak alamlo, bang adet alamlo, bang adet ke mane kaprek a-state alamlo. Non ke sitame ilitum Karbi Anglong sitame lapu-an ke litle lang tema sitame penang an ason abang ke nangdobomlo. Ilitum thekpon longji social media along punon, ayat punon. Ilitum keplang itam tete pi arnisi nini bang nangkerojo ta kali, lata nangkangthok, risomar atum nangchokonjo ta thek, sitame bang kaprek penang an gyan do muchot atum ke bang ke nangkangthok, nangkasorsar si pu amat pu sitame lahai chechinine si ilitum famous nangji pupo arloso atum sitame a-ot atheng pen dode alangtum pen epak pen so epak vet ta nangdang ham nangkan arat tahai jo, lapuson si non amei nangman. Laso ateng pulo tangte alanglitum aphan pulo pulo tangte ison bak ingchek dunlo ma kejuno pudun toplo pulo tangte ke chechak un-elo alangtum. Chechak un-elo. O, so-arlo aphan nangkelang rem, so-arlo atum aphan nangkelang sit pupo. Si penang an along abang ke ilitum so-arlo atum sitame kachere kenangsot. Athe pulo pulo tangte pirthe masi no. Non malom monit atum aning keno saide. Arnivang si itum kelang rem, kecholang rem kadokave a-case pu non keklang. Apotsi un-an pen ke ilitum ta decency abang chepaklang nang, dress sitame. Sitame non abang ke lapuson kali to choklo ante. Nangtum a-life lo, so-arlo atum ta so-arlo atum aphan pure nangnak lo hedi. Sitame so-arlo atum ta life lo, arnivang ke ne pinso atum aphan tame pu, penang an pu, alangtum amu kecho, drugs kecho, kanghu kanghi alam kadokave pulo. Pini abang so-arlo atum aphan lo de ho ning oire. Lasi ahok lo, to choklo nanglitum, nangtum a-life lo, so-arlo atum a-life lo, nangtum aning kehang lo. Sitame mo haladak nangketherak dun nangji ke nangtum kalidet. Kacheplang atum kalidet. Katherak dun nangji ma atum lo pongte achiklepo, akorte, api apo, adon arap atum si therak dun nangji. Choklo tangte lapu jongsi kachebai pulo tangte so-arlo atum ta penso, penso, penso choiso, chingchoi loklak pensi jui phoi phai pulo tangte pi penap pen ke tangte ilitum ta risomar atum, arjuno de ho. Penap pen ke ilitum pinso atum ta risomar atum ta arlo pen epak pak ilok lok le itum ta jui nangbo. Tovar bothe kadokave sitame he. Hithi kulat, hithi borwa ta arlo pen epak pak ipon lok le dam nangbo. Athe pi pon ma bongte arloso atum jongsi penso epak ilok pen, choiso epak ilok pen hithi borwa damlo pongte fashion puji latum ke. Fashion puji lapen langmepik chelonpik puji hel kangtui dongpon lep po iphan umeng thathai kho. Lasi non abang ke ilitum ta pu kalo pinso atum. Nanglitum sitame arlo pen epak vet ipon lok borpon longra fashion dam itik lo, itum ta non ke arloso chetong lok de. Pudang ho de. Tangte ilitum kadokave mas tame lapu penso choiso ikrai krui pensi tovar bothe kijui punon, kijui adim punon, lapen ke hithi borwa along punon, lapusi ekdom choiso penso ikrai amat mate choi ta chingchoi vangve jui phoi phai pute chelang mesenji ma la, itum chelang mesenji ma. Langno, di don atum, chelang masi chelangno lo. Ilitum pi pulo pongte India aso atum aphan pini arni sitame isi kachethang dam abang ke lahenlo je, man kachipi ahin. Lapen ke ilitum a-dress kachingthang ahin. Ha foreign anat ajo pusonte lapusi jui phoi phai lo he pini arni sitame. Ilitum halai jongsi, halai along jongsi chebai dunji pongte pini arni ke pinso atum to ke ki ak pen ke anso selo aphar do set pu pi pulo pongte. Kar dak itum India along ke phang ok o mati odi. Bang anat ke ilitum thekpon longji alangtum pinso arloso sitame alangtum penso choiso ikrai po sanbat puji. Arni kachingto pu yat puji. Sitame ilitum abang ke India atum abang ke hako pen sitame lapuson ave. Ilitum ke chingthang lep lap atum saide. Apotsi ilitum ke pini arni jongsi lapuson si chepharlo dunlo pongte lake ilitum apirthe masi chelar plot po. Pu kali pulo tangte itum ke hako apini vanthu nangkokpo, hako ahut ason he. Hako ahut ke pilo pongte pinso atum ta la rikong vet vot hedi, latum ta telom vetji ko, rikong vet vot ikrai po, arloso atum ta lapuson thakthak lo. Halaso abang si ilitum ke chevanthu nangkokpo. Pini arni ilitum kadokave sitame la jeans along pant tang ayat ho choi pi pini lahai ke idun nangnelo, formal pant ho ayat ho puke. Hala rikong, hala abang si ilitum a-traditional, a-tradition sitame kangchothupo. Ilitum a-culture sitame kangchothupo. Hala rikong vet vot chevanthu amat pini itum ta idun krailo nang. La-an jongsi ilitum pen choi chingthang si ler aret pulo tangte akiding. Di, ma koson. Lalo, kevangji la arni chethan pon bomlo nang. Ning oire de kadokave sitame he. Muthe la non malom influencer atum social media along, Facebook along hangjong si. Kalili kalanglang lapuson labangso aputhak alam jirvang chesi. Ningje pon do. Kardom.